Pamiarsa, nemonin rahina Tumpek Wayang, sepisanan puja wali kaping 21 Pura Agung Sangga Buana, Karawang, Jawa Barat, umat Hindu ngaturang sembah pangubaktian sane kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Malarapan puja wali inucap kaaptiang sida manggih karahayuan majeng samian umat Hindu Nusantara. Nemonin rahina Tumpek Wayang, sepisanan puja wali kaping 21 Pura Agung Sangga Buana, Karawang, Jawa Barat, umat Hindu ngaturang sembah pangubaktian sane kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Tumpek Wayang inggih punika rahinan suci majeng umat Hindu sane kamargiang 6 bulan apisan, nepet ring rahina Saniscara Kliwon Wuku Wayang, nunas majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk nunas karahayuan tur maning nangiang daya seni. Ketua Suka Duka Hindu Dharma Pura Agung Sangga Buana, I Dewa Nyoman Teken Sugandi maosang, puja wali puniki taler kaedin antuk ngaturang ayah, majejaitan ngukup tirta, masang penjor miwah sane lianan, dane ngaptiang puja wali warsane mangkin sida manggih karahayuan majeng samian umat Hindu Nusantara. Merasa senang dan bahagia karena melihat umatnya semua guyub, baik yang dari umat Karawang maupun yang dari, ya, artinya penyangga-penyangga Kabupaten Karawang, semua guyub, itu yang saya harapkan dari umat. Artinya, puja wali berjalan labda karya sesuai dengan. Jadi yang harapkan untuk berikutnya kita selalu guyub. Bahagia semua, lahir dan batin. Saking Karawang, Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.